Kembali lagi bersama saya di Dolanan Channel. Oke, untuk kali ini saya akan coba mereview ya sedikit. Kemarin saya iseng-iseng bikin mod small light, jadi lampu-lampu kecil yang buat di bumper sama di grill ya. Itu saya edit warna-warni. Ada yang nyalanya bling-bling, ada yang biasa nyala doang gitu. Nah, ini kita lebih jelasnya kita lihat aja di game nanti. Jadi untuk ini saya buat ngambil dari small light aslinya ya, cuma saya edit flare-nya biar warnanya bisa berubah. Aduh, tuh suara motor bisik banget. Maklum nih lagi di luar nih soalnya. Jadi untuk modnya ya, itu saya kasih nama ini sih, belum selesai sih. Niatnya nanti saya mau upload di Steam Workshop. Jadi buat teman-teman semua yang memakai Steam nanti bisa tinggal di download aja. Dan buat teman-teman semua nih yang pengen belajar bareng saya, belajar bikin gini lah, bikin mood-mood biasalah yang gampang gitu ya, cuma ngedit dari base, bisa ikutin terus di channel saya ini. Jangan lupa di subscribe sama di klik tombol loncengnya, jadi biar ketika nanti saya ada update atau video baru, kalian bisa langsung mengikuti. Jadi nanti saya akan terus ya upload tutorial-tutorial yang berhubungan dengan mod untuk Euro Truck ini. Cuma ya karena masih belajar, kita pakai yang standar. Nah, ini contohnya seperti ini. Oke, kita menuju ke bengkel dulu ya guys, jadi biar tahu seperti apa sih jenisnya gitu. Oke, kita udah di bengkel ya, kita coba masuk ke aksesoris ini. Kebetulan ini udah saya pasang sih ya. Nah, itu untuk small light ini. Nah, ini kan bisa dipasang di sini nih yang slot-slot ini. Nah ini guys. Ini kemarin saya coba bikin untuk biru ada 2-3 tipe. Mungkin yang bling-blingnya ini ya dipasang biar bergantian. Sama satu lagi nih, ada nih yang bawah. Nah, kalau ini model yang biasa yang nyala doang. Kalau yang bling ini itu dia bling-bling. Jadi sama di bottom grill juga bisa di sini. Misalnya kita bikin yang nyala doang atau mau dipasang yang bling-bling di sini boleh. Sini sama ini model yang ini. Kita coba nyalain dulu nih. Nah, mungkin seperti ini ya. Atau mungkin mau masang yang standar ya, kalau ini kan bling nih. Nah, kalau ini yang bawah standar nih, saya merah doang, ini hijau tapi enggak bling-bling. Kayak apa sih ya, strobo lah. Buat temen-temen nih yang suka edit-edit buat custom di bus, yang suka pakai mod bus ya, mungkin ini bisa jadi tambahan aksesoris ya, bikin sendiri gitu, jadi saya suka hati. Nanti ini untuk tutorialnya bakal saya update terus, jadi pastikan teman-teman semua subscribe ya di channel saya. Nah, ini buat, nah ini jadi ada. Nah, ini contohnya yang di bawah ini, yang hijau di bawah itu kan klip-klipnya gantian. Nah, itu jadi tadi yang bling 1, bling 2. Nah, itu gantian.
Jadi ini juga mungkin bisa diedit juga ya, buka buat bikin. Mungkin kalau teman-teman yang suka main Modbus itu ada yang namanya running running sen. Kalau nggak salah ya. Saya jarang main bus sih. Nah, itu bisa juga diedit nanti pakai ini. Nah, mungkin itu aja guys. Jangan lupa sekali lagi subscribe biar nggak ketinggalan ketika nanti saya update untuk tutorial membuat aksesoris yang sederhana ini. Oke guys, mungkin itu aja dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.